Koilamati ahavar Inglong Ikpi amondoli along kedamtang Arkoi niphai isi arni Hemphu Jisu Khristo aphan kekroi arat do-an somindar adang along anta Hemphu Jisu amahang kethek arni pamandet pen aphi puthot ningkan kimi ketalon asai sitame paman ponlo. Kedamtang Arkoi niphai isi arni somindar adang along ningkan kimi talondunsi 2025 asengkan kimi kedeng mate ketalon asai paman ponlo. Hemphu Jisu Khristo amahang kethek arni paman pondet pen aphi puthot ningkan kimi nanglethusi ningkan kimi ketalon asai kepaman pon asonthotsi Inglong Ikpi amondoli along sitame ningkan kimi ketalon asai dengpon. Bangso ahut KABC Education Secretary Luke Rongphar alohi aman pen chetongdunsi Arnam alam jumesen pensi than ponlo. Ningkan kimi ke ili kahingno akam pen che-ora keme akam, akechok akam, kachinghon seroi, kachidiya seroi akeme kechok akam aphan kengkam chejor ponbom nangji. Athe monit akai achethe ke hunmelan asonchot. Pirthe athak ilitum ke dolong verve. Arnivangsi arta lapen ekai langroi alangle langber anat kiliver asonsi monit atum arta lapen achethe ta dambomlo. Lasi pirthe athak kedo ahut le akeme akechok akam lapen Arnam akam ta klem chepaduk nangji pusi kethan pon along aban an damtanglo, langnon akimi vangtanglo pu hini a-Korinth angdengpi 5 angdengso 17 athepi enponsi jumesen Arnam alam than paklar pon. Kadokave arat atum aphan me Jisu Khristo amen pensi ningkan kimi akardom pajirlo. Ningkan kimi ke aningkan vangsi vangbom dambom. Lapuson thokthaksi itum achethe lapen akai tame dambomlo, lapen kekot dam prapiklo. Ningkan kimi ili katalon ason athaksi itum achethe lapen akai tame kachepame helo ningkan kimi. Lasi akheno keklem atum tame, chobai chokai, chongthui chonghai keklem atum ta ington ta bangso ningkan kimi ke akeme akechok pen akangthir akam, khei aphan, longri aphan, methang apharman, longri apharman, khei apharman, mondoli apharman, birta keba apharman keklar kapame halahei helo ningkan kimi. Labangso ilitum penang atum ke Christian kalidet atum setame labangso ningkan kimi pini 1 January abang ke penang talon. Lasi ajahak atum abang ke la kangri kangkrang pen ketalon ta do, laso atum aphan ke nangli ahin pen pilo sir? Kalang ongdung atum ningkan kimi le ili Karbi akhei ba Karbi Anglong det lapu kali. Pirthe adang ongdung akhei adet atum along ningkan kimi talon. Lasi akhei tin abangphutin tame ningkan kimi katalon ta prekjek. Penang atum ke akeme ahin pensi ningkan kimi katalon. Kedamtang ahirjume pen apot Arnam aphan kero kangduk kardom akeme pensi, kero karcho aning pensi ningkan kimi talon. Penang atum ke ningkan kimi talonpo, jirpi jirpo chetongpo, picnic dampo, hor ok chopo, aning arong, aning kangsam alar ke kachebohong kachingchek, kangri kachingkoi, kangri kangkrang pen ning arong ning kangsam alar kevir anatsi dam. Deacon John Phangcho kechari pon amei along kachetong atum aphan kongchunbang Pitor Teron ahin pen parjupon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.